manatuta mo. Bantay tamo dun tong suplado o mapagmaragul. Dakal na paralan. Nung minsan kayang amano mo, mag-hi ka, makibat siyang hello. O kaya kaya katang madalas, kumusta? Ang yang kaya mong simpleng amano, makanyang tamong manatu, mamiyapuge. Pero atin pang aliwang paralan, itang pamangalamano, pamaggalamano, Ningkay may kaaliwayang version, itang ausan tamong high five, o nung minsan apira tamo. Pero ting aliwa bang ang tamiwas kano kitang germs, bakit ba pamaggalamano, yung gagawan na rin aliwa itang ausan dang fist bump. Naking Facebook, may lang twist. O, fist bump, fist bump. Itang makasakamali kay ba't wala mo, party na itang makanyan. Naman may tumbukan, may mag-bump lang niya, fist bump. Pero itang twist kayong Facebook, dating kasing aliwa, wala na, magloko lo, pansinan. Pero po itang may pag-fist bump, may pag-fist bump, palad niya kanito, pati niya palang sasakamalang pero. Nengkay 500, nengkay 1,000, nengkay migit pa eh. Nengkay nakakapal ditang pera. Karinya mo manginayong itang metong nga taong minunang biyan sanang pamikatagon tanggap grasya nung may pag-fist bump yan. Hanggang po atang tagal-tagalan itang taong mamiyang pera. May kadkin ba ng tauliing panagkat mo atin na wala, di tako maula, gusto nga tamong tinggap, mabiyasa tamong magpasalamat at makanyang tamong maging matula. Uling hanggang naman ang Ginoo king meto nga simpleng pamikatagon, kabang manalangin niyo, pisyag no, ing pamagpasalamat king ipa. Uling nga nang sinabi, ipaginuning banat yato, pasalamatan na ka, uling pepakilala mo ka rin taong musmusing yung pepakilala ka rin mga biyasa at matalino. Way pa, uling iting sarili mong tula at kaburian. May yagkat tamong king ebanghelyo, mekad, potang itamo mismo tintang tanggapang kalam, ing magpasalamat tamo at tumula. Pero lulwalas nining Ginoo ing pamagpasalamat, potang atin tamong ikit, kalam mamipagkalub pati na karing ariwa, baka niya tamo naman sanang magpasalamat at tumula. At yan yung metong ng masanting ang paganaka at panagkatababian na kaya katamo ng ebanghelyo, kaniting kaya katang pamigunam, king misang yampang tamo, kaniting aldo ng kapiyasan ng San Buenaventura. Magpasalamat tat, iti ikatula, kalamatinggap, malatiman, o maula. Pabalyaring kalupa tamo at inya namang kwento ing lagyong mi pagkalub kang San Buenaventura. O ba't kaya Dalia? O ba't kaya Amelia? Pengalendaryo da kayo? Pengalendaryo da kayo? O ba't Daling lagyo nagbinye kaya ka, Lola Dalia? Ayaw balo? Lola Mel, o ika Amelia. Alang kwento? Ay, na siguro kitnan. Kalupanin ka na ako. Tiyang kwento, Troni. Ako, adadake kiti, madalas. Naging santo niya, ng pabinyag dako, dakman buring pabinyag nitang sekretaryo ng parokya amin. Uli ka nung Christian name, ng Ronnie. Ala namang San Ronnie. Maliban na mo nung magiging santo. Pero itatang pala, idol ni Fernando po Jr. Pero mas pinili ng Ronnie, itang palayo. Aliway itang talagang lagyo. Ronaldo o kaya Fernando. Itang Ronnie, ang aburiana ng tatang, binyakan ako. Kasi hanggang San Buenaventura, Buenaventura yung aus na kaya kasi niyang malatiyo, sakitin niya.
At ganyan rin kayang pengari dela dekang San Francisco, bayang maulo. At anyang penalangin ng San Francisco, may paldan niya iting anak. At atinyang ama nang binanggit i San Francisco, king Italian, o buena ventura, o good fortune. At iting kabalduganan ng buena ventura, good fortune. Ita na magtaka, o ba't niyang dagol yay San Buenaventura, dilubya ka rin Franciscans. At anyang panahon na mag-doktoral ya King University of Paris, akayabi ni St. Thomas Aquinas at maging kakalaguran At ilang adwa, pareho lang matenakan, karing kanya-kanya dang kongregasyon. Karing Dominican, si St. Thomas Aquinas at si San Buenaventura, karing Franciscans. Beka dakal niya dapat ipagpasalamat si San Buenaventura. Kitang misa ni Eldo, habang mano siya kanong pinggan, at inyang tinubuding papa, magdala ng kupyang maluto, may gawayang kardinal, kalupan ng Cardinal Ambu, Saint Buenaventura. At mo ita may kilala in kayang turo, anya may giyang metong apantas ning banal na kapulungan o Doctor of the Church. Pero may kadmudit-mudi kay metong abage, anya dapat magpasalamat at iti ikatula, uli na ning kalam ning betinggap ng San Buenaventura at maging kasangkapay ni San Francisco ning Assisi. Anyang idala der kang San Francisco ing malating anak asakitin ami pamalagwan pang Buenaventura kalitang amanong simbitlan ng San Francisco ning Assisi o Buena Ventura o good fortune. Palagkat siya iningini kaya katamo na sana king kaya katang pamibebye itang kada magkaya katang tinggap malatiman o maula sukat tamo'y tingi pagpasalamat at ikatula. Dapat panagkat na naman ng ginuking ebanghelyo, aliwa mo itang tatanggapan tamong kalam, yang dapat tangi pagpasalamat at ikatula. Tumula tamot pagpasalamat nung akit tamong atin mo namang may pagkalup ka ring aliwa, lalo na ka ring mga lati, ka ring pakakalulo. Nung aman madalas tamong matulat pasalamat, uling atin tangkala matinggap. Pero yung ginuking ebanghelyo, king kayang pamanalangin, king pasalamat iya, uling ikit ng atin niyang depatan, akayapan, ang gana ka rin taong musmus, na may gawa, may pakilala, ka rin mga biyasat matalino. At ka rin ikit na ning Ginoo, uling ini, yung kayang tula, ang popang kaburian. Agkata nakatangin nining Ginoo, king may basang ebanghelyo, hindi nang tayang tula, at tukyan ing kaburyanan ng Diyos, kaya katangin pa, lalo na po ang ating tamong babiya kalam, pati na karing musmus o mga lati, karing pakakalulo, at yung mismong biyata mo maging kalam niya sana, ang gana karing adiwa, lalo na karing musmus, karing mga lati. At yan ang grasyang kikatamong aduan. Masana king kikatang pamibiyabia, watutu, po ang ating tatanggap ang kalam, malatiman o maula, ing Diyos pasalamatan tayo at iti sukat ng ikatula. Uling-uting kayang kaburian. Manalangin tamong hini, baning Diyos, bigyan tayo pang pasalamatan, at makanyang tamong tumula, uling atin niyang pigkalub akalam, doon atin niya pang ipagkalub akalam, kaya katamot pati na karing aliwa, malatiman iti o maula, sukat tayo ting ipagpasalamat, at kaya katamot lalo na king Diyos, mamiyaiting tula.